الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Baadiŋolu aniŋ taaliboolu naata mahdara ɲiŋ kono, mahdaratu Abdul Kabir Samura, puru ka kitaaboo ɲiŋ dati, ŋa meŋ laahidoo dii, wo le mu Akhdari ti. Bii teneŋo, April karoo tili 27 wula, 2020. Sunkaroo fanaŋ tili 3, doolu la tili 4. N si naa kitaaboo ɲiŋ dati, Alamaa Ala ye n bendi sawaaboo ma jee. Kitaabu tiyo ko bismillahi rahmani rahim. Yoo, fasaroo ɲiŋ be a kunto sutiyaa la puru a kana taaliboolu batandi wo ɲaa. N be sarhoo ɲiŋ kunto sutiyaa la domandiŋ. I si a je a lamoyoo kana pasiroo ke, duŋ kumoo si ɲiŋ se sutiyaa bari a se faham. Bismillahi, n be n na karaŋo foloo la Mansa Tallaa toolu bee barakoo la. Arrahmani, Mansoo meŋ mu duniyaa neema lookuriŋo niŋ neema bankeeriŋo ti ti. Arrahim, a keta laakira neema kerekereliŋo fanaŋ ti ti, meŋ be kerekereliŋ misirimoolu le ye arajanoo kono. Wa sallallahu, Alamaa Ala neema la, a ye jayiroo ke fanaŋ ala sayyidina, n na kuntiya ma, Muhammadin, meŋ keta Muhammadu ti. Wa ala alihi, aniŋ Muhammadu dunkewolu bee. A dunkewolu wo le mennu sonta a ma a baadiŋolu kono aniŋ a mantoolu kono, ɲinnu bee mu kiilaa la aaloolu le ti. I niŋ a ye bo kaabiila kiliŋ, i ye soŋ a ma, i ye ke misirimoo ti, i mu a la aaloo le ti. I niŋ a maŋ ke wuluuɲoo ti, bari a mantoo misirimoo mu ti, ite fanaŋ be aaloolu le kono. Wa sahbihi, aniŋ a la saahiboolu. Silaŋ jumaa le mu saahiboo ti? Lonnaalu ko man ijtama'a bin nabi sallallahu alayhi wa sallam mu'minan bihi wa mata ala dhalik. Wo le meŋ niŋ kiilaa jaatoo kafuta dinkiraa kiliŋ, a liimaaniyaata, a sonta feŋo la kiilaa niŋ meŋ naata, a baluuta wo kaŋ fo a faata a kaŋ, i ko wo maarii le saahiboo. A la liimaaniyaa koolaa kiilaa ma, niŋ a kaafiriyaata, bari a naata duŋ misirimeyaa kono kotenke, saahibeyaa muruta a kaŋ. Bari niŋ i niŋ kiilaa jaatoo maŋ kafu dinkiraa kiliŋ, i sonta a ma, ite maŋ tara kontiriŋ saahiboolu kono. Wa sallama, Alamaa Ala kiisa la ate kiilaa ma, kiisa bankeeriŋ na. Alhamdu, tentoo niŋ kamali mankutoo, lillahi, a be Ala ye, rabbil alamina, daafeŋolu bee daalaa Mansoo. Wassalatu, neemoo, wassalamu, aniŋ kiisoo, ala sayyidina, a be n na kuntiya ma, Muhammadin, meŋ keta Muhammadu ti. Khatimin nabiyyina, Muhammadu meŋ mu annabiyomoolu timmandilaa ti. Wa imamil mursalina, aniŋ kiilaariyaamoolu fanaŋ na ɲaatonkoo mu ate le ti. Silaŋ annabiyomoo aniŋ kiilaariyaamoo, lonnaalu ye i fatanfansi. I ko annabiyu huwa insanun dhakarun hurrun uhiya ilayhi bi shar'i man qablahu wa lam yu'mar bi tablighihi. Wo le annabiyomoo ka ke hadamadiŋo le ti, jinoo buka ke a ti. A ka ke kewo le ti, musoo buka ke a ti. A ka ke foroo le ti, joŋo buka ke a ti. Ate sayita meŋ nooto, i ka wolu la sariyaŋo kutakutayandi a ye. I ka wolu la sariyaŋo kutakutayandi a ye, a si tara yaamaroo niŋ fatandiroolu la. Bari ate buka a fansuŋ sariyaŋ kutoo soto. Amma rasulu, wo le kiilaariyaamoo ti, wo fanaŋ insanun dhakarun hurrun uhiya ilayhi bi shar'in jadidin wa umira bi tablighihi. Wo le kiilaariyaamoo fanaŋ ka ke hadamadiŋo le ti, a ka ke kewo le ti, a ka ke foroo le ti. I ka sariyaŋ kutakutoo le jindi ate kaŋ, i ye a yaamari puru a ye a futandi duniyaa ma. Wo sariyaŋ kiilaariyaamoo foloo, wo le Nabillaahi Nuuhu ti, a labaŋo mu Muhammad ti, sallallahu alayhi wa sallam. Woto, kitaaboo naata tenteŋ a ko awwalu ma, feŋ foloo foloo, biriŋ a salita, a ye Ala tentu ka sali kiilaa ma, sallallahu alayhi wa sallam. A naata duŋ kitaaboo kono a ko awwalu ma, feŋ foloo foloo, yajibu, meŋ ka waajibiyaa, alal mukallafi, moo baaliguyaariŋo kaŋ, tashihu imanihi, wo le mu a la liimaaniyaa sahiyandoo ti. Liimaaniyaa la tunku wooroo bee, an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khayrihi wa sharrihi. I ye liimaaniyaa wolu bee la, i ye liimaaniyaa siraati saloo ka bi jee le, balansoo bi jee le, kiilaa la daloo bi jee le, arajana bi jee le, jahannama bi jee, malaayikoolu la ɲininkaaroo kaburoo kono, kuu sotoriŋ neŋ, kaburoo yankankatoo, kuu sotoriŋ neŋ. Feŋ wo feŋ ite maŋ a je walla i maŋ a moyi, bari niŋ annabiyomoo le ye a futandi i ma ka bo Mansa Tallaa bulu, i ye laa wo bee la. Ɲiŋ bee be liimaaniyaa sabatindoo niŋ a sahiyandoo le kono. Wo le mu kuu foloo ti meŋ waajibiyaata liimaaniyaa moo kaŋ. أول ما, feŋ foloo foloo, يجب, meŋ ka waajibiyaa, على المكلف, moo baalikuyaariŋo kaŋ, wo le mu moo meŋ menta silaŋ sariyaŋo la yaamaroo futata a ma. Niŋ kewo le mu a suutoo siiboota, niŋ musoo le mu a ye yilisoo je, silaŋ wo maarii dunta sariyaŋo la kilifari kuwolu kono le. Muŋ ne niŋ moo futata wo temboo to, kuu foloo meŋ sariyaŋo ye a ɲini a bulu, تصحيح إيمانه, wo le mu a la liimaaniyaa beteyandoo niŋ a sahiyandoo ti. A ka feŋ wo feŋ je, walla a ka a moyi, meŋ maŋ ke Ala ti, a ye a loŋ ko wolu bee mu joŋo le ti, bari Ala Tallaa Mansoo dammaa le mu Mansoo ti meŋ ɲanta ka batu. ثم, a la liimaaniyaa sahiyandoo koolaa, meŋ waajibiyaata a kaŋ, معرفة ما, wo leŋ ka feŋo loŋ, يصلح به, a be beteyandiroo ke la meŋ loŋo la, ate mukallafoo ɲiŋ, a be beteyandiroo ke la meŋ loŋo la, فرض عينه, a la kerekere fardoolu la. Kerekere fardoolu fanaŋ, a be wolu beteyandi la meŋ na, a ɲanta bula la wo fanaŋ nooma le de. A naata wo kerekere fardoolu misaaloo dii la, كأحكام الصلاة, a ko i ye komeŋ saloo kiitiyelu be ɲaamiŋ. A si saloo kiitiyelu loŋ, muŋ ne mu saloo kono fardoo ti, muŋ ne mu sunnoo ti jee, muŋ ne mu fisamanteyaa kuwolu ti jee, a si ɲinnu bee loŋ. والطهارة, aniŋ seneyaa kiitiyaa, a si wo fanaŋ loŋ, kaatu moo buka moo wasa noo wolu to. Seneyaa ka bo hadasoo to aniŋ habasoo to, komi a bi naa wolu bee koyindi la, a si wo fanaŋ kiitiyo loŋ. والصيام, aniŋ suŋo fanaŋ kiitiyo, a si wo fanaŋ loŋ, suŋo kiitiyo be ɲaadii le, hijoolu, jakoolu, ɲiŋ temboo meŋ maarii be moolu kono meŋ ɲanta ka jakoo bondi. Misilimoo ɲanta ɲinnu le bulandi la Ala loŋo nooma, niŋ a ye Ala loŋ doroŋ, silaŋ ka naa bula ɲinnu londoo nooma, i ye wo le kaniŋ a bulu. Woto londoo, m be a loŋ na jaŋ ko londoo kummaayaata baake puru hadamadiŋo ye a bula a nooma ka a ɲini. ويجب عليه, hani bii a ka waajibiyaa moo baalikuyaariŋo kaŋ, ate mukallafoo ɲiŋ meŋ kitaabu tii be a la kumoo fo kaŋ. A ka waajibiyaa a kaŋ أن يحافظ, a ye tankaroo ke, على حدود الله, Ala la naanewolu a ye i tanka. A si Ala la naanewolu tanka. Wo naanewolu, wo le ɲiŋ ti Ala la yaamari kuwolu, aniŋ a la fatandiri kuwolu. Silaŋ Ala la yaamari kuwolu a si i tanka. Wo tankaroo be ke la ɲiŋ ti waajiboolu a ye i bee muta. Aniŋ kanu kuwolu, aniŋ haraamuyaa feŋolu a ye jamfa wolu la, aniŋ koŋ kuwolu. Niŋ a ye wo ke doroŋ a ka munta ate ye Ala la naanewo tanka le. Wo le, wo fanaŋ maakono, wo fanaŋ waajibiyaata ate misilime baalikuyaariŋo kaŋ. وأن يقف, a si loo fanaŋ ate misilimoo, عند أمره, Ala la yaamaroo to, aniŋ a la fatandiroo to. Wo temboo Ala la yaamaroo a be wo tanka la, a la fatandiroo a ye jamfa wo fanaŋ na. Wo le fanaŋ waajibiyaata a kaŋ. Wo le ye a tinna a ko ويقف, a si loo, عند أمره, Ala la yaamaroo to, a kana tambi jee la, ونهيه, a la fatandiroo fanaŋ, a si daŋ wo fanaŋ to, a kana tambi wo fanaŋ na, ka taa kuu doo baara. ويقف عند أمره. A ko ونهيه, aniŋ a la fatandiroo, ويتوب, a si tuubi seyoo fanaŋ ke, إلى الله, ka taa Mansa Tallaa kaŋ, قبل, janniŋ, أن يسخط, Mansa Tallaa be jusuboo la, عليه, ate hadamadiŋo kamma. Wo de a kana tara Ala sookoo kaŋ a ye balaŋ tuuboo la, fo janniŋ Ala la jusuboo bi naa a kaŋ. Kaatuŋ Ala la balafaa warata, hadamadiŋolu la sookiroo siyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i muruta a kaŋ a ka yamfa i ye. Bari i ye tu Ala sookoo kaŋ fo saayaa ye i tara a kaŋ i maŋ tuubi, Ala la jusuboo si futa noo i maarii ma. Biriŋ a ye yaamariloo ke tuuboo ɲiŋ na, a naata a koyindi ko tuuboo ye sartoolu le soto, a ko وشروط التوبة, tuuboo la sartoolu, الندم, wo leŋ ka nimisa, على ما, feŋo kaŋ, فات, meŋ tambita. Ala sookoolu to, aniŋ konkuwolu to, aniŋ ɲaami kuwolu meŋ i ye i bee taamandi, i ye nimisa wolu la tuma wo tuma hakiloo ye i maa. والنية, aniŋ ka ɲiŋ ŋaniya fanaŋ tafundi. أن, ko, لا يعود, a te muruŋ na kotenke, إلى ذنب, ka taa junube kuu kiliŋ baaroo kaŋ, في ساعتها, a la tuuboo ɲiŋ waatoo, a si ɲiŋ tafundi a sondomoo kono, ko a te muruŋ na junube kuu kiliŋ kaŋ kotenke a be meŋ taamandi la. في ساعتها. إن كان, niŋ ate keta moo le ti, متلبسا, meŋ be ɲaamiriŋ, بها, wo Ala sookoolu la, maanaa meŋ ka ɲaamiroo ke wo Ala sookoolu ɲiŋ na. فإن لم يكن متلبسا بها فلا إشكال. Wo le niŋ moo le mu a ti meŋ maŋ tara ɲaamiriŋ Ala sookoolu la, a maŋ tara Ala sookoolu dundi kaŋ ɲoo kono fanaŋ, a la wo tuubi waatoo la, wo tembo alhamdulillah. Bari niŋ a be tuubi kaŋ duŋ moo le mu a ti hani saa a be ɲaamiriŋ Ala sooki kuwolu doolu taamandoo la le, a la tuuboo waatoo, a si jamfa i la. متلبسا بها, wo le ɲiŋ ti مواقعا للمعصية في حال التوبة. Wo le niŋ a be Ala sookoo ɲiŋ kono la, a la tuuboo waatoo, a si feeroo ke, a ye jamfa a la. Wo le ye a tinna a ko وأن يترك المعصية, a si Ala sookoo bula, في ساعتها, a la tuuboo waatoo la, إن كان, niŋ a keta moo ti, متلبسا, meŋ be ɲaamiriŋ, بها, wo Ala sookoo ɲiŋ na. ولا يحل له, a te daa la moo baalikuyaariŋo ye, أن يؤخر التوبة, puru a ye tuuboo dukundi de. ولا يقول, ɲiŋ te daa la a ye fanaŋ, a kana fooroo ke. ولا يقول, a te daa la a ye fooroo ke fanaŋ, حتى يهديني الله, m be tu la teŋ ne fo niŋ Ala ye nte kandandi waatoo meŋ na, kaatuŋ Ala le ka kiiti kuwo bee la. Niŋ a kiitita n na kandoo la, ŋa kanda. A kana wo fo. فإنه, wo kuma siifaa meŋ ate be a fo kaŋ wo ɲaa ka a fo n te tuubi la fo niŋ Ala ye n kandandi. Min alamati shaqa, wo be kunnakuyaa taamanseeroolu le kono, wal khidlani, aniŋ dooyaa taamanseeroo, wa tamsil basira, aniŋ sondomi ɲaa la burukoo taamanseeroolu, wo be wolu le kono. Hani bii tuuboo sartoo doo le mu ɲiŋ ti ka tooɲeeri feŋolu murundi i maariyolu kaŋ. Niŋ feŋ ne mu i ye meŋ taa moo bulu, i ye a murundi a kaŋ. Niŋ kuma le mu i ye meŋ fo a ma fanaŋ, i ye yanfoo ɲini a bulu. Ɲiŋ bee be tuuboo la sartoolu le kono. A tententa ko, wa yajibu alayhi, hani bii a ka waajibiyaa moo baalikuyaariŋo kaŋ. Hifzu, a si tankaroo ke, basarihi, a la feleroo la, a ɲaa la feleroo, a si a tanka. Wa yajibu alayhi, a ka waajibiyaa ate moo baalikuyaariŋo kaŋ, hifzu lisanihi, a si a neŋo tanka, min alfahsha'i, ka bo kuma ɲewundiŋ foo to, a si a neŋo tanka wo la. A ka kari kuma ɲewundiŋolu fo a daa la, a si a neŋo tanka wo la. Wal kalami alqabihi, aniŋ kuma kondiŋolu, a si jamfa wolu fanaŋ na. Wo fanaŋ bee haraamuyaata ate moo baalikuyaariŋo kaŋ ne. Kuma wo kuma konta, a haraamuyaata, a si jamfa wolu ma, baawo diyaamoo doo bi jee, meŋ ɲanta fo la, bari diyaamoo doo bi jee, wo maŋ ɲaŋ fo la. Mennu ɲanta fo la, a si wolu ke, meŋ maŋ ɲaŋ na fo la, a ye jamfa wolu la. Wa aymani talaqi, aniŋ musu bula kaloo, wo leŋ ka i kali i la musoo buloo la, ŋa n kali n na musoo buloo la, n be kuu kaari ke la le. A si jamfa wolu fanaŋ na. Wa intiharil muslim, aniŋ ka misirimoo barandi, ka a kaŋo jandi. Ka a kaŋo jandi, ka a barandi kumoolu kono, i be a kaŋo jandi la. Misirimoo si jamfa wo fanaŋ na, ate misirimoo baalikuyaariŋo. Wa ihanatihi, aniŋ ka misirimoo dooyaa, a si jamfa wo fanaŋ na, wo fanaŋ haraamuyaata a ma le. Wa sabbihi, aniŋ ka misirimoo neŋ, wa takhwifihi, aniŋ ka misirimoo silandi, fi ghayri haqqin, tooɲaa tana kaŋ, shar'iyyin, meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo sonta a la. Maanaa niŋ misirimoo ye kuu le ke, sariyaŋo ko kaadii ye a dooyaa, walla a ye a silandi, walla a ye a neŋ, komeŋ kaadii ye a la ijtihaadoo taamandi a la karoo la, wo tembo kaadii la wo meŋ a ye a ke wo ɲaa, a maŋ junube soto jee. A ka a fo i ye walla fi ghayri haqqin shar'i, sariya hakoo tooɲaa tana la meŋ ye a loŋ ko a keta sariyaŋo la landiri. Bari niŋ a ye kuu le ke meŋ ye a loŋ ko sariyaŋo le ye wo yaamaroo dii puru wo ye ke a la, wo tembo wo ke la ate la, wo maŋ junube soto wo to. Wa yajibu alayhi, a ka waajibiyaa moo baalikuyaariŋo kaŋ hani bii, hifzu basarihi, a si a ɲaa la jiibeeroo fanaŋ tanka, minan nazari, ka bo jiibeeroo to, ilal harami, ka taa haraamu kuwolu kaŋ, a ka kari wolu jiibee. A si a faŋ maakoyi wo to baake, a ka kari haraamoo jiibee. Wala yahillu lahu, a te daa la, an yanzura ila muslimin, puru a ye jiibeeroo ke ka taa misirime kiliŋ kaŋ, bi nazaratin, jiibeeri la, tu'dhihi, meŋ be wo misirimoo toora la, illa an yakuna, fo niŋ wo misirimoo meŋ ate ka a jiibee wo keta fasiqan, a keta fasiqoo ti, walla a keta Ala sookilaa ti, Ala sookilaa meŋ ye a loŋ ko yaamaroo maŋ a bondi noo a la Ala sookoolu to, a be Ala kamfandi la tuma wo tuma, wo temboo de ka wo jiibee wo jiibeeri ɲaa la, wo maŋ kasiyaa. Wo le ye a tinna a ko illa an yakuna, fo niŋ a tara a keta fasiqan, niŋ a keta faasikoo ti, fa yajibu hijranuhu, wo temboo ka i kuntu wo la faŋ, wo le daata, a si a daa faŋo kuntu wo la. Faasikoo wo le mu moo ti meŋ fintita Ala batoo tanoo kaŋ, maanaa a be kabaayirolu taamandi la, a be kuwolu baara la meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa Ala kamfandi kuwolu to. Fa yajibu hijranuhu, ate mukallafoo ɲiŋ ne waajibiyaata ate ma a ye jamfa wo misirime faasikoo ɲiŋ na. A si i kuntu a la, niŋ a ye i kuntu a la, a la wo faŋo be ke la konoto diyaa le ti wo ye. Wa yajibu alayhi, a ka waajibiyaa moo baalikuyaariŋo kaŋ hani bii, hifzu jami'i jawarihihi, a si a suufoolu bee tanka, mastata'a, a semboo la yaraa la. Kaatuŋ suufoolu mu karafari feŋo le ti, Ala ye misirimoolu karafa i la. Woto Ala lafita meŋ na, i ɲanta duŋ na wo le to. Mastata'a, semboo la yaraa la, wa an yuhibba, a si kanuroo fanaŋ ke, lillahi, Ala ye. Wo le niŋ a be moo kanu la, a kana a kanu kuu doo kamma, kaari mu Ala moo le ti, a ye a kanu Ala ye. Wa yubghida lahu, a ye kondiroo fanaŋ ke Ala ye. Wo le niŋ a be moo koŋ na, a ye a maarii koŋ Ala ye. Wo le kaari ka Ala sookoo le ke, komeŋ faasikoo meŋ a bota a la kumoo fo kaŋ, a ye a koŋ, a la wo faasikiyaa meŋ a be a kaŋ, a ye a koŋ Ala ye. Wa yarda, a si duɲa fanaŋ moo ye, lahu, Ala ye. Wo le niŋ a be duɲa la moo wo moo ye, a si duɲa a ye doroŋ Ala kamma. Wa yaghdaba, a si jusuboo fanaŋ, lahu, Ala ye, moo kamma. Wa ya'muru bil ma'ruf, a ka yaamariroo ke ɲimmaa fanaŋ na. Wa yanha, a ka fatandiroo ke, anil munkari, kuu kondiŋolu tuja wo la. Wa yahrumu alayhi, a haraamuyaata moo baalikuyaariŋo kaŋ, al kadhibu, faniyaa foo ka haraamuyaa moo baalikuyaariŋo kaŋ, wal ghibatu, aniŋ kooma kumaroo ka haraamuyaa moo baalikuyaariŋo kaŋ, kooma kumaroo fanaŋ haraamuyaata a kaŋ. Komi kiilaa ye saahiboolu ɲininkaa, atadruna mal ghiba, fo ali ye ghiba loŋ ne baŋ? I ko a ye dhikruka akhaka, la, saahiboolu ko a ye ko Allahu wa rasuluhu a'lam. I ko a ye Ala niŋ kiilaa le lonta a la. A ko الغيبة ذكرك أخاك بما يكره. Kooma kumaroo wo leŋ ka feŋ fo i baadiŋo ma meŋ te diyaa la a ye niŋ a ye a moyi. Saayiboolu tentente ka a ye silaŋ ka meŋ fo a ma, niŋ wo le mu a soŋo ti duŋ, kiilaa ko i niŋ a soŋo lem, bari a fota a kooma le, a maŋ fo a ɲaa la, wo leŋ kooma kumaroo ti. Niŋ a soŋo nteŋ, wo tembo ite foorilaa ɲiŋ, i be faniyaa le fo kaŋ a ma. Woto wo fanaŋ haraamuyaata misirimoolu ma. Yoo, bari Akhdari ye fatandiroo ke ɲinnu meŋ bee la teŋ, bii wo lem misirimoolu la ŋaɲaaraŋo ti. Aduŋ moolu maŋ a muta kasi fanaŋ ti ka a fo wo kuwolu kaŋ, wolu be junube sii la moolu ma. A si a tara diinoo be moolu bulu, suŋolu niŋ saloolu be ke kaŋ. Yoo, bari alhamdulillah, kuuɲaa koteŋolu wolu maŋ tara toopatoo kaŋ. Wo le mu giiba ti. والنميمة, aniŋ bunaafayaa, bunaafayaa fanaŋ haraamuyaata moo baalikuyaariŋo ma. Ka moolu la kumoolu sindi ɲoo ma tiɲaaroo siloo la, kaari ko ite be teŋ ne, kaari ko ite maŋ beteyaa, kaari ko ite be teŋ ne. Puru ka a sindi wo meŋ ma, wo meŋ na wo ɲaa se kamfaa wo kaari kamma, i maarii be kabaayiroo le taamandi kaŋ. Wo leŋ bunaafayaa ti, meseŋ konnoyaa haraamuyaata. Kaatu niŋ i ye a jiibee ite be wo meŋ bee ke, wo ɲaa ite joo soto la jee, bari i be junuboo soto la jee. والكبر, aniŋ fawwaroo. Fawwaroo wo leŋ غمط الناس وبطر الحق. Wo leŋ i ka jutu hadamadiŋolu la, niŋ tooɲaa fanaŋ fota i ye, i ye i faŋ siyaa wo fanaŋ ti. Maanaa ite warata puru tooɲaa ye fo i ye, bari ite ye moo wo moo fanaŋ je i jututa wo la, ite fee ite le fisiyaata wo ti. Wo fanaŋ haraamuyaata. والعجب, aniŋ kaawaŋ fannoo, kaatu kaawaa le i faŋ na doroŋ, ko ite ɲoŋ teŋ. Kumakantoo aniŋ maaɲaatoo, ɲiŋ bee haraamuyaata misirimoo ma. والرياء, aniŋ fammayitoo, wo fanaŋ haraamuyaata, wo faŋo mu fulankafuyandi le faŋo ti, sariyaŋo ye moolu fatandi a la. Ka kuu ke bari i be lafiriŋ na moolu ka a je, kari tentu jee, kaari, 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 kaari. Niŋ i ka a ke doroŋ sila i be dookuu kenseŋolu la, i maŋ nafaa soto la wo baaroo ɲiŋ to duniyaa aniŋ alkiyaama. والسمعة, aniŋ ka moolu moyirindi, tuma wo tuma ite ye baara ke doroŋ, hani i dammaa le mu, bari i be feeroo ke la niŋ moolu be daameŋ doroŋ, i ye moolu ka moyirindi a la ko nte le ŋa ɲiŋ ke, nte le ŋa ɲiŋ ke. Woto silaŋ niŋ i be a ke kaŋ Ala la neemoo tentoo le kamma, puru moo doolu si i yaakaari i la, a beteyaata. Bari niŋ i be a ke kaŋ ɲiŋ ne kamma moolu la jayiroo, aniŋ puru moolu ye a loŋ ko ite le mu kaari ti, wo temboo silaŋ de, i ye dookuwo ke wo meŋ kamma, wo le be ke la i la jooroo ti jee, sariyaŋo balanta wo fanaŋ na le. Yoo, wo le mu والسمعة. والحسد, aniŋ haasidiyaa fanaŋ haraamuyaata moo baalikuyaariŋo ma. Haasidiyaa fanaŋ wo le mu ɲiŋ ti, i ye ɲiŋ naata i sondomoo kono, neemoo meŋ be i tanoo bulu, a ye fo a la, hani ite fanaŋ be fo la a la. Wo mu a jawumaa baa le ti jee. Haa, londi le be kaari bulu, m maŋ lafi ŋa a je a bulu. Kaari too le ka fo, m maŋ lafi a too ye fo. Naafuloo le be kaari bulu, m maŋ lafi a ye a soto. Nte imma wo feŋo ɲiŋ meŋ a be a bulu, nte ŋa a soto, walla hani a tara nte fanaŋ niŋ a bee be fo la a la. Bari m maŋ lafi ate ye a soto fereŋ, fereŋ, fereŋ. Silaŋ niŋ i be wo ɲaama doroŋ, wo le mu haasidiyaa ti. Aduŋ haasidiyaa, ate le mu junube foloo ti joŋolu ye Ala sooki meŋ na. Baawo Ibliisa balanta ko a te sujudoo ke la Adama ma. A ye Adama haasidiyaa fo jahannama duŋo siita a ma. Yoo, adamadiŋolu meŋ fanaŋ ye ɲoo faa, wo fanaŋ haasidiyaa kiliŋo le mu, i ye ɲoo haasidiyaa, faarilaa ye faarimoo haasidiyaa, fo a la kuwo tiɲaata. Bituŋ ate fanaŋ ka baara kendoolu bee domo le, komeŋ dimbaa ka loojaaroo domo ɲaameŋ. والبغض, aniŋ konnanteyaa haraamuyaata moo baalikuyaariŋo ma, wo leŋ ka tara moo konna doroŋ, a maŋ a fo i ma, a maŋ a ke i la, bari waroo niŋ jutunnayaa saabu la i ye meŋ soto a la kuwo to. ورؤية الفضل, aniŋ ka i la fisamanteyaa tandi على الغير, i tanoolu kaŋ, ɲiŋ bee haraamuyaata moo baalikuyaariŋo ma. Komi ite ye moo wo moo je doroŋ ka a tandi walla i sondomoo to, walla i la maaɲaa to, walla i la kumakaŋo to, ko ite le fisayaata ate ti. Aduŋ fisamanteyaa be Ala le bulu. Ɲinnu bee mu daajikoolu le ti meŋ haraamuyaata moo baalikuyaariŋo ma. والهمز, aniŋ ka moo ŋayibe i ɲaa la, wo leŋ ka a coodi i ɲaa la. هو العيب والإشارة بالعين, wo leŋ hamzoo ti. Ka moo ŋayibe aniŋ ka a coodi i ɲaa la, komeŋ niŋ a bi taa i ye i ɲaa kati moo ye, komeŋ kaari jiibee baŋ. Ɲiŋ keeɲaa bee haraamuyaata, misilime kendoolu la maaɲaŋ nte. واللمز, aniŋ ka moo ŋayibe i neŋo la. Ka i neŋo bulandi a nooma, ka a tiɲaa, ɲiŋ bee haraamuyaata moolu ma. Doolu ko i la maanaalu bee mu kiliŋolu ti. Hamzoo niŋ lamzoo bee mu ɲaa la katiroolu ti, ka i ɲaa kati moo ye ka a ŋayibe. Doolu ko hani hamzoo, wo leŋ العيب في الغيبة، العيب في الغيبة, wo leŋ ka moo ŋayibe niŋ temboo meŋ a te jee, i ye i neŋo bulandi a nooma. I ko wo leŋ hamzoo ti. Lamzoo a maarii ye tara kene, i ye i neŋo bulandi a nooma ka a la kuwolu tiɲaa. Ɲiŋ bee haraamuyaata misilime baalikuyaariŋo ma. الأصل, Alkuraanoo ko, ويل لكل همزة لمزة. I maŋ a je yankankatoo le naata jee, aduŋ yankankatoo buka naa feŋ to fo kabaayiroolu aniŋ sirikoolu. Woto Alamaa Ala ye m bee jamfa ɲiŋ daajikoolu la. ويل, yankankatoo, لكل همزة. A be ɲaa la katilaalu bee ye, waraŋ mennu ka moolu ŋayibe niŋ temboo meŋ i te jee, لمزة, i ka moolu ŋayibe fanaŋ niŋ temboo meŋ i bi jee. Waraŋ i si a fo noo ويل, yankankatoo, لكل همزة. A be ɲaalakatilaalu ye mennu ke ɲaakati moolu ye ka i ŋayibi a la, lumaza, aniŋ mennu ye a loŋ ko ka i neŋolu tiliŋ moolu la ka i ŋayibi a la, i si a fasari noo wo fanaŋ ɲaama, alhamzu wal lamzu, lonnaalu ye ɲiŋ fasari ɲaa fuloo bee naati jee le. Ɲiŋ bee haraamuyaata moo baalikuyaariŋo ma. Wal abathu, aniŋ tuluŋo fanaŋ haraamuyaata misilime baalikuyaariŋo ma, kaatuŋ Ala ko a maŋ dadaa wo kamma, afa hasibtum annama khalaqnakum abatha. Fo ali ye ɲiŋ ne jiki ka a fo ŋa ali dadaa meŋ kamma tuluŋo dammaa le wo ti baŋ? Hani, wo haraamuyaata moo baalikuyaariŋo ma. Was sukhriya, aniŋ ka i baadiŋ misilimoo tooleeyaa jele, ka a tuluntoo jele, wo fanaŋ haraamuyaata moo baalikuyaariŋo ma. Wa zina, aniŋ jeenoo fanaŋ haraamuyaata moo baalikuyaariŋo ma. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan. A fo alikata aayoo danta daameŋ. Ɲiŋ bee haraamuyaata moo baalikuyaariŋo ma. Baadiŋolu, bari misilimoolu, ɲiŋ daajikoolu meŋ be fo kaŋ teŋ, ko i haraamuyaata, misilimoolu ye jamaa le taa ɲinnu kono, i maŋ jamfa noo la. Ɲinnu bee haraamuyaata. Wan nadar, aniŋ ka jiiberoo ke ilal ajnabiyya, wandi baariŋ musoo, walla wandi baa, waraŋ wandi binki, waraŋ wandi diŋ musoo, waraŋ wandi nandiŋo. Ɲiŋ bee mu ajnabiyya le ti. Wo le musoo meŋ ye a loŋ ko futuu te ite niŋ a teema, ɲiŋ bee mu i ye ajnabiyyatoo le ti. I maŋ ɲaŋ na i jiibee la a jiibeeri ɲaa la meŋ ye a loŋ ko a be ke la dahamoo jiibeeri ɲaa ti. Wala wandi musoo ka a jiibee, wa talazzuz, aniŋ ka i faŋ dahamundi, ka i faŋ niyo diyandi, bi kalamiha, wo musoo ɲiŋ na diyaamoo la. Ɲiŋ fanaŋ bee haraamuyaata le. A kumakaŋo moyoo haraamuyaata. Wo le ye a tinna lonnaalu ko hani kambandiŋo meŋ maŋ baalikuyaa foloo, niŋ misaali fee a diyaamu kaŋo be musoolu fitinandi la. I ko wo tembo, Ibn Shaban ne ye a fo. A ko, la yahillu sama'u sawti al-amrad min as-sibyan in kana fihi ma yukhsha minhu at-talazzuz. Wo leŋ kambandi meseŋolu meŋ maŋ meŋ ke, musoolu maŋ ɲaŋ na i la kumakaŋolu lamoyi la. Niŋ a tara ate kambandiŋo ɲiŋ faŋo diyaamu ɲaa feŋ bi jee le meŋ niidiyaa be soto la a diyaamu ɲaa to, a ko a maŋ ɲaŋ na ke la. Woto ɲinnu bee haraamuyaata, yoo, aduŋ ɲiŋ mobile jamaanoolu duŋ silaŋ musoolu niŋ kewolu be diyaamu la, i be kumoolu bee fo ɲoo ye telefonoo to, a haraamuyaata misilime baalikuyaariŋo ma. Wan nazaru ila al ajnabiyya. Wa talazzuz, aniŋ ka faŋ dahamundoo ke, bi kalamiha, a la diyaamoo la. Wa aklu amwali nnasi, ɲiŋ haraamuyaata moo baalikuyaariŋo ma hani bii ka moolu la naafuloo fanaŋ domo, bi ghayri tibi nafsin, i niyolu la diyaa tanoo la. Wo leŋ ka i ye moo la naafuloo domo, bari i ye a domo sila le la, a maŋ lafi ka i ye a domo siloo meŋ na. Suuɲaaroo be wolu kono, ribaa be wolu kono, tapaleyaa be wolu kono, kartewolu be wolu kono. Feŋ wo feŋ diinoo maŋ lafi a la doroŋ, a bee be, dukoolu bee be wo le kono. Alkuraanoo ko, wala ta'kulu amwalakum baynakum bil batil. Ali ka a kari ali la naafuloolu domo ali dammaalu teema, ali be ɲaamiriŋ faniyaa la, wo lemu faniyaa saabu la meŋ maŋ ke tooɲaa ti jee. Aniŋ baataroo siloo la, ali kana wo ke. Wala aklu bi ghayri tibi nafs. Aniŋ ali ka a kari moolu la naafuloo domo i la niyolu la diyaa tanoo la. Wala aklu, a haraamuyaata kaŋ misilime baalikuyaariŋo kaŋ puru a ye moolu la naafuloo domo bi shafa'ati, maaneneeroo siloo la. Maaneneeroo siloo. Yani, wo le ɲiŋ ti la yajuzu al aklu bi shafa'a, ay bil jahi. Shafa'a ka ke jaahu ti, wo leŋ horomoo ti. Komeŋ ate be ke la ɲaadii, bi an tashfa'a li shakhsin ay tatawajjah lahu inda ahadin fi daf'i madarra aw jalbi manfa'a. Wa huwa babun min abwabi riba. Komeŋ moo niŋ a la alifaa ye duŋ ɲoo la, misaali sutuŋo mu wo le ti. Alifaa ye lafi ka a maarii ɲiŋ kelendi. Yoo, ate dindiŋo ye neete kaŋ ko i ye m maakoyi, n niŋ n na alifaa le dunta ɲoo la. I ye taa alifaa ɲiŋ maanene, walla ite la kuwo ye a tinna doroŋ, biriŋ alifaa ɲiŋ ye a moyi ko a diŋo naata i bambu ite le kooma doroŋ, alifaa yamfata dindiŋo ɲiŋ ma. Ite ka naa a fo dindiŋo ye, silaŋ ŋa ɲiŋ maakoyoo meŋ ke i la, i be n joo la kodoo le la jee. Walla moo niŋ mansa ye problème soto doroŋ, mansa ye a loŋ ko wo moo ɲiŋ kafuɲoo baa le mu ite ti. Ite la horomoo saabu la mansa, i niŋ mansa teema, mansa ye yamfa moo ɲiŋ ma. Silaŋ ite ka naa muru moo ɲiŋ kaŋ, i ye a fo a ye nte la horomoo ye a tinna mansa maŋ kuu ke i la, woto i be nangamoo le dii la n na, i be kodoo le dii la n na. Ɲiŋ keeɲaa haraamuyaata. Wala aklu, aniŋ ka moolu la naafuloo domo bi shafa'a, wo le maaneneeroo siloo la. Maaneneeroo ɲiŋ be laa la muŋ ne kaŋ, i maarii la horomoo, a ye a tinna i ye ɲiŋ moo tu jee, walla i la kumakaŋo, meŋ i ye kaŋ, i ye maaneneeroo ke a ye, aniŋ moo teema a be silariŋ meŋ na, wo ye a tinna wo ye a tu jee, niŋ i naata feŋ muta a bulu, woto doroŋ i ye ribaa le taamandi jee. Kiilaa ko, man shafa'a li akhihi shafa'atan wa ahda lahu hadiya wa qabilaha minhu faqad ata baban aziman min abwabi riba. Man shafa'a li akhihi shafa'a. Moo wo moo ye maaneneeroo ke a baadiŋo ye maaneneeri la, wa ahda lahu hadiya, A ye wo meŋ maaneneeroo ɲini wo meŋ ye, wo naata hadiya kii ate ye, ko i ye n kanandi kuu baa le kono, i horomoo ye n kanandi, walla i la maaneneeroo ye n kanandi ɲiŋ to, woto ɲiŋ hadiya fele, a taa. Wa qabilaha, ite maaneneerilaa naata wo hadiya muta, minhu, moo bulu i ye maaneneeroo ke meŋ ye. Faqad ata baban azima, a maarii ye bundaa baa le baara wo ɲaa, min abwabi riba, ka bo ribaa la bundaalu kono. A ka munta niŋ i ye a jiibee a la wo sutiyaata dukoo fanaŋ na faŋ, wo le ye a tinna bituŋ sariyaŋo ye wo fanaŋ haraamuyandi. A ka a fo walla wal akla, aniŋ ka domoroo ke, bi shafa'ati, maaneneeroo la siloo saabu la. Aw bid dini, waraŋ diinoo tooyaa la. Wo fanaŋ be ke la ɲaadii, i ye i faŋ diinamooyandi moolu ye, niŋ i be findi la tuma wo tuma moolu ko, hee, kaari mu diinamoo baa le ti. Alihaaloo to i be mennu ke la, paree ɲaalu to, maa ɲaalu to, diyaamu ɲaalu to, ka i faŋ diinamooyandi puru ɲiŋ saabu la, wo diinoo ɲiŋ i se baluu ate tooyaa la, kaatu moolu ye kuu jiki i ye. Baawo hadamadiŋolu baluuta wo ɲaa, misilimi kendoolu mennu ye misilimiyaa diinoo kanu. Niŋ i ɲaa ye moo wo moo je meŋ mulunta misilimi kendoo la doroŋ, i se i maakoyi kuu jamaa to. Bituŋ ite ka i faŋ fintindi moolu ye wo ɲaa, bari a ye a tara faasikiyaa niŋ Ala sookoo noonoo bee be taama kaŋ kulloo kono. Ɲiŋ keeɲaa fanaŋ haraamuyaata. Wal aklu bid dini, a bawo ɲiŋ meŋ bi jee sababiya le mu, wo leŋ wal aklu, aniŋ ka moolu la naafuloo domo, bid dini, diinoo saabu la. Waraŋ i se a ke noo ala ti, wo leŋ ka diinoo ke jooranti meŋ ye a loŋ ko i be baluu la a la, niŋ i ye a jiibee wo fanaŋ mu jamfaa doo le ti, bari i be i faŋo le jamfaa kaŋ. Ɲiŋ bee haraamuyaata misilime balikuyaariŋo ma. Wa ta'khiru salati, aniŋ ka saloo dukundi, an, ka bo, awqatiha, a waatoolu kaŋ. Mansa Tallaa ko, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Silaŋ niŋ ite ka a bondi wo kaŋ, i ka a sali waati la Ala maŋ meŋ fo, woto i maarii be junube soto la jaŋ. A ka a fo jaŋ ne fanaŋ, i ye saloo dukundi ka bo a la waatoo ma, wala a be a la waktu muktaaroolu la jee, a la waati suwandiriŋo meŋ a ɲanta sali la a ma. A be wo waatoolu la jee, i maŋ ɲaŋ na a bondi la a kaŋ niŋ lanjuuru te i la. Wala yahillu lahu, a te daa la moo balikuyaariŋo ye, suhbatu fasiqin, faasikoo kafuɲooyaa a te daa la a ye. Kaatu daajikoolu ka ɲoo sawuŋ ne de. I kendeyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ i niŋ moo kuruŋolu le ɲaamita. Haa, niŋ mantaa meŋ be jee, i daajikoo be i daajikoolu suuɲaa la. I daajikoolu fanaŋ be sawuŋ ne ite la. Sila i be a je la i be ɲaameŋ, i bi naa ke la wo le ɲaama. Moo kendoolu siyaata, moo niŋ wolu le ɲanta teeriyaa la. Bari i kana moo kuruŋolu teeriyaa. Wala mujalasatuhu, faasikoo siiɲooyaa fanaŋ te daa la misilime balikuyaariŋo ye. Li gayri darura, niŋ lanjuuru maŋ tara jee. Niŋ lanjuuroo le bi jee, i naa i sii, komi ali bee be koridaa le kono, i te a bondi noo la jee, a te i bondi noo la jee, wo mu lanjuuroo le ti. Walla ali bee be moto kiliŋ ne kono, i te a jindi noo la, a te i jindi noo la, wo fanaŋ mu lanjuuroo le ti. Bari ite kaŋo niŋ i semboo be daa wo daa, niŋ faasikoo ko a be tara la wo to, a fintindi wo to. I niŋ a kana tara ɲoo kaŋ jee. Wo le ye a tinna a ko li gayri darura, niŋ lanjuuru maŋ tara jee. Wo fanaŋ te daa la moo misilime balikuyaariŋo ye. Wala yatlubu rida al makhluqina, misilime balikuyaariŋo kana daafeŋolu duɲandoo ɲiniŋ, bi sukhtil khaliqi, daarilaa mansoo la jusuboo la. Wala i kana kuu ke meŋ be diyaa la moolu ye, a be Ala kamfaa la. Kaatu annabiyomoo ko, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al khaliq. Yaamari batu maŋ tara daafeŋ kiliŋ ye daarilaa mansoo sookoo to. A kana kuu ke meŋ be diyaa la moolu ye, a be Ala kamfaa la. Bari kuu ke meŋ be diyaa la Ala ye, hani moolu be kamfaa la, tooɲaa moolu, wolu be soŋ na a la le. Qala Allahu, Mansa Tallaa daalita, subhanahu, seneyaa be mansoo meŋ ye. A ko, wallahu, Mansa Tallaa, wa rasuluhu, aniŋ a la kiilaa, sallallahu alayhi wa sallam, ahaqqu, wo le tooɲaayaata, an yurduhu, puru joŋolu ye a duɲandi. Ala niŋ a la kiilaa le tooɲaata puru joŋolu ye i duɲandi, in kanu, sarati niŋ joŋolu keta, mu'minina, niŋ i keta liimaaniyaa moolu ti. Wo be Suratu Tawba kono. I si Ala duɲandi, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam ye wo fanaŋ duɲandi. Aniŋ kuwolu to, aniŋ mennu naata n kaŋ. Wa qala alayhi salam, annabiyomoo ye a banke, kiisoo be a ye, a ko, la ta'ata, yaamari batu maŋ tara, li makhluqin, daafeŋ kiliŋ ye, fi ma'siyatil khaliqi, daarilaa mansoo kamfandoo niŋ a sookoo to. Wala yahillu lahu, a te daa la misilime balikuyaariŋo ye, an yaf'ala, puru a ye baara, fi'lan, hani baara kiliŋ na, hatta fo, ya'lama, a ye loŋ foloo, hukmallahi, Ala la kiitiyo la, fihi, wo baaroo ɲiŋ to. Baaroo ɲiŋ meŋ ate lafita a ke la, muŋ ne mu Ala la kiitiyo ti jee? Aduŋ Ala la kiitiyolu duŋ mu luulu le ti, sariyaŋo la kiitiyolu mu wo le ti. Wo lemu fardoo, aniŋ kanukuwo, aniŋ kuudaariŋo, aniŋ haraamoo, aniŋ konkuwo. Ɲiŋ ne mu Ala la kiitiyolu ti, ɲiŋ luuloolu. Ate ɲanta a loŋ na lafita ɲiŋ meŋ ke la ɲiŋ luuloo kono, jumaa le mu jee, fardoo le mu baŋ, fo kanukuwo le mu baŋ, fo kuudaariŋo le mu baŋ, fo haraamoo le mu, fo konkuwo le mu. Misilime balikuyaariŋo ɲanta wo loŋ na le, niŋ a be kuma la a ɲanta ɲinnu loŋ na. Ate be kuu wo kuu ke la a ɲanta ɲiŋ Ala la kiitiyo loŋ na jee. Hatta ya'lama hukma Allahi fi. Wa yas'ala al ulama, a si lallummoolu fanaŋ ɲininkaa, ɲiŋ kuu kaari meŋ nte lafita a ke la teŋ, m maŋ a loŋ Ala suulata muŋ ne la jee. Bari hani ate fanaŋ mu lonnaa le ti, a si kara ɲoŋ lonnaalu ɲininkaa kuwolu la, i si a je dankeneyaa ɲiŋ si bambaŋ jee. Wa yaqtadi, a si yaaka fanaŋ bil muttabi'ina, nooma saatalaalu la, li sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mennu ka nooma saataroo ke annabiyomoo la sunnoo la, kisi niŋ neemoo be meŋ ye. Annabiyomoo la sunnoo, wo le mu a la kumakaŋolu ti, a la fookumoo, aniŋ a la keebaaroo, aniŋ a ye moo je meŋ ke wo la, a maŋ fatandi a la, ɲiŋ bee mu kiilaa la sunnoo le kono, sallallahu alayhi wa sallam. Qawliya, aniŋ fi'liya, aniŋ taqririya. Wo le mu a faŋo ye meŋ fo a la sunnoo le mu, a ye meŋ baara a la sunnoo le mu, a ye moo je meŋ ke wo la, a maŋ fatandi a la, bari a tuta deyiriŋ, wo fanaŋ mu sunnoo le ti, kaatu niŋ a maŋ beŋ a ka a fo i ye ne i ye a ke teŋ ɲaamiŋ, wo te, walla i ka a naamu ɲiŋ muumewo ke fereŋ ɲiŋ maŋ daa, walla a daata le bari ite ye a ke teŋ ɲaamiŋ, wo te, teŋ ne mu. A si bula wo fanaŋ nooma. Wa yaqtadi, a si yaaka bil muttabi'ina, nooma saatalaalu la, li sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, annabiyomoo la sunnoo. Alladhina, wolu le mu moolu ti, yadulluna, mennu ka kandandiroo ke, i ka joŋolu kandandi ala ta'ati Llahi, Mansa Tallaa batoo niŋ a noomoo kaŋ, wa yuhadhdhiruna, Ala noomoo niŋ a batoo wo le ɲiŋ ti ka Ala yaamaroolu muta aniŋ ka jamfa fatandiroolu la. Wa yuhadhdhiruna, i ka moolu silandi fanaŋ, i ka joŋolu silandi, min ittiba'i shaytani, ka bo seytaanoo noomoo to. I ka moolu kawandi wo la tuma wo tuma. Wala yarda, moo baalikuyaariŋo kana duɲa fanaŋ, li nafsihi, a faŋo ye, ma feŋ na, radiyahul muflisuna, moo bonoriŋolu duɲata meŋ na, al adimuna lil hasanat. Wolu le mu mennu foota i la baara ɲimmaalu baraajoo la, wolu le mu muflisoolu ti. A ka munta taflisoo bota meŋ bala, wo le mu al adamu, wo le mu fooyaa ti. Bari i ka a la asiloo mu fulusu le ti. Ay sara sahiba fulusin ba'da an kana sahiba dhahabin wa fidda. Maanaa keta ko fulusoo ti, fulusoo komeŋ ntolu la ɲiŋ dalasi newolu be ɲaameŋ, taasoolu, jawaloolu, wolu le mu falisoo ti. Wolu le naata labaŋ a maarii bulu, sanoo niŋ kodiforoo niŋ luulu walla soto, taroo koolaa a bulu. Bituŋ falisoo kotoo mu wo le ti. Bari a maanaa soto mu meŋ ti doroŋ, wala yarda, a kana duɲa li nafsihi, a faŋo ye, ma feŋ na, radiyahul muflisuna, moo bonoriŋolu duɲata meŋ na i faŋo ye. Wo le mu mennu foota i la baara ɲimmaalu baraajoo la, wolu le mu moo bonoriŋolu ti. Wo le mu kiilaa ye saahiboolu ɲininkaa fanaŋ, fo ali ye a loŋ ne jumaa le mu muflisoo ti, i ko Ala niŋ a la kiilaa le ye a loŋ. I ko a ye muflisoo ntolu kono, wo le mu feŋ te meŋ bulu, kodi te a bulu, buŋ kono jooraŋ te a bulu. Kiilaa ko i ye muflisoo mantolu kono, wo le mu moo meŋ aniŋ sali jamaa naata alikiyaama, aniŋ suŋ jamaa naata, aniŋ baara kende jamaa naata. Bari a la wolu bee la, wolu bee koolaa, a ye kaari neŋ, a ye kaari yeloo boŋ, a ye kaari kajafi, a ye kaari lipa, a ye ɲinnu bee ke biriŋ a be duniyaa. Silaŋ biriŋ moolu benta alikiyaama, i ye ɲinnu bee hakoo taa a bulu. Wolu hakoo fele, ate la baraajoo fele a bee banta, hakatiyee le meŋ hakoo banta a la. Silaŋ i bi naa wo hakatiyee la junuboo le bee ɲapi la ate kaŋ, i ye a fayi jahannama. A fele a la baara kendoolu meŋ be a ye bee ke duniyaa kono, i maŋ a nafaa feŋ wo feŋ na. Kiilaa ye mufilisoo la kuwo fasari saahiboolu ye wo le ɲaama. Wo le naa ko alladhi, wala yarda, a kana duɲa li nafsihi, a faŋo ye, ma feŋ na radiyahu al-muflisuna, bonomoolu duɲata meŋ na i faŋo ye, alladhina, bonomoolu meŋ da'at a'maruhum, i siyoolu ye bebeta, fi ghayri ta'ati Allahi, Mansa Tallaa batoo tanoo to, ta'ala, Mansoo meŋ be kototaariŋ. Fa ya hasratahum, a ko wolu la nimisoo felentiŋ. Wo leŋ fa ya hasratahum, wolu la nimisoo, ite meŋ mu wolu la nimisoo ti. Haa, silaŋ ɲiŋ ne mu i la naa waatoo ti ko, i si naa naŋ ko. Ay fa ya nadamatuhum, hadha awanuki fahduri, hadha awanuki fahduri. Ite meŋ mu wolu la nimisoo niŋ i la bonoo ti, naa naŋ. Silaŋ i la naa waatoo siita le. Bari Mandinka kaŋo to niŋ i be a sutuyandi la doroŋ, fa ya hasratahum, wolu la nimisoo niŋ i la bonoo felentiŋ, meŋ siita i ma, temboo meŋ moolu benta kondiboo dulaa to. Wa ya tula bukaihim, aniŋ i la kumboo fanaŋ na janfoo fanaŋ fele. Wo fanaŋ be janfa la baake yawmal qiyama, alkiyama looluŋ. Haa, wo le be laa la mufilisoolu kaŋ. I la nimisoo niŋ i la bonoo fele, silaŋ moo bee ɲaa be a la ka taa siita i ma le, i la kumboo fanaŋ na janfoo fele alkiyama looluŋo. A ko nas'alullaha, ŋa Ala daani doroŋ, bee ŋa Ala daani subhanahu, seneyaa be Mansoo meŋ ye, an yuwaffiqana, puru a si n mantaa bendi, littiba'i sunnati nabiyyina, n na annabiyomoo la sunnoo noomoo la, wa shafi'ina, aniŋ n na kanjuurilaa, wa sayyidina, aniŋ n na kuntiyo, Muhammadin, meŋ keta Muhammadu ti, sallallahu alayhi wa sallama, kiisoo niŋ neemoo be Muhammadu ye. Ala maa wo duwaalu jaabi la. Silaŋ n se fasulu foloo laa jee, wo si ke bii darsoo ti. Bituŋ m be lafi la ɲiŋ na fanaŋ de, taaliboolu niŋ ali ye a fenke, hani m be kara la ali bee lamoyi la kiliŋ kiliŋ, moo wo moo ye a saata. I si a je n se laa ko a be noo kaŋ ne. A ka taa ke m bulu dookuu kenseŋ ti. Faslun fi tahara. Wo le ɲiŋ mu bundaa ti meŋ be diyaamu la seneyaa kiitiyo koyindoo le la. Ɲiŋ be diyaamu la wo le la. Ate mu khabaroo le ti li mubtada mahdhuf, bi maana hadha faslun fi tahara. Silaŋ i ye hadha kuntu, i ye faslu tu jee. Woto niŋ ite be a fasari la doroŋ meŋ kuntuta i be wo fo la le, i be a fo la faslun, ɲiŋ mu bundaa le ti, fi taharati, seneyaa kiitiyo koyindoo to. A ko at-tahara, seneyaa, qismani, a be talaariŋ talaa daa fula. Taharatu hadathin, kosoo kiitiyo seneyandoo, wa taharatu khabathin, aniŋ kosoo jaatoo seneyandoo. Ɲiŋ ka taa wo le ɲaama. Hadasoo, wo leŋ kosoo kiitiyo ti, khabasoo, wo leŋ kosoo faŋo jaatoo ti. Khabasoo, komeŋ niŋ moo taata jonkoŋo to, walla a taata kamoo to, a ye jiyo taa, a ye seneyaa. Silaŋ wo seneyaarilaŋ jiyo ye kosoo jaatoo bondi a bala le. Bari fo a si sali noo baŋ, a maŋ salijii muta, kaatu ŋo ye kosoo bondi a faŋ bala le, hani a te sali noo la. Muŋ ne ye a tinna a te sali noo la? Kosoo kiitiyo le be a bala. Silaŋ kosoo kiitiyo muŋ ne be wo bondi noo la? Salijii mutoo, walla taymamoo, walla janaaba kuwo, wo le ka kosoo kiitiyo bondi. Bari a ka munta ɲiŋ keeɲaa fuloolu le bi jee. Kosoo jaatoo, biriŋ a ye wo kuu a faŋ bala doroŋ, wo daa bota jee le. Bari a te sali noo la de, ka a fo baa a ye kosoo kuu a faŋ bala le de. Kosoo doo tuta a bala le, kosoo muŋ ne tuta a bala silaŋ, wo le mu a kiitiyo ti, wo le mu hadasoo ti. Mais wo hadasoo ɲiŋ, salijiyo le be wo bondi la a bala, walla niŋ janaaboo loŋ, janaaba kuwo ye ke, walla niŋ lanjuuroolu naata sali meŋ ye taymamoolu waajibiyandi, a ye taymamoo ke. Woto wo le ye a tinna i be a fo la at-taharatu, seneyaa, qismani, talaa daa fula le mu, taharatu hadathin, kosoo kiitiyo seneyandoo, wa taharatu khabathin, aniŋ kosoo jaatoo seneyandoo. Wala yasihhu al-jami'u, bari ɲinnu de doo doo te sahiyaa la, kosoo kiitiyo seneyandoo te sahiyaa la, kosoo jaatoo seneyandoo buka sahiyaa, illa bil ma'i tahiri, fo jiyo la meŋ be seneyaariŋ. Jiyo doo fanaŋ seneyaata, bari a te seneyandiroo ke noo la, wo le ye a tinna a ko al-mutahhir, meŋ keta seneyandirilaa ti a tanoo la. Wo le ma'u tahur. Jiyo ti meŋ ye a loŋ ko a be seneyaariŋ ne, Alkuraanoo ye, Mansa Tallaa ye a jindi ɲaameŋ, wo le jii senewo ti. Niŋ jiyo keta tahiroo ti, bari a maŋ ke tahuroo ti, maanaa a be seneyaariŋ, bari a te seneyandiroo ke noo la, wo jii siifaa yusta'malu fil aadati. I ka wolu le dookundi aada kuwolu to. Komeŋ i la jiyo sukuroo keta a kono. A tabaa la, karabaani jiyo bulata i la jiyo kono. Bari sumayandi kuwolu ke a la, bari i te salijiyo ke noo la. Jii seneŋ neŋ, bari a te seneyandiroo noo la. Silaŋ ma'ul mutlaq, i ka a fo le ma'u tahur, wo le jiyo meŋ be firindiŋ a maŋ kada, sanji jiyo meŋ Ala ye a jindi ɲaama, a be wo le ɲaama, baa jiyo, koloŋ jiyolu, pompi jiyolu, mankutu saboo doo kiliŋo, feŋ maŋ yelema jee, wo le mu jiyo ti, wo le ma'u tahir ti, al mutahhir. Bi maana wo le ma'u tahuru ti. Wo le ye a tinna a ko wala yasihhul jami'u, ɲinnu doo doo te sahiyaa la illa bil ma'i, fo jiyo la, at-tahir, meŋ be seneyaariŋ. Al mutahhir, nda a si seneyandiroo fanaŋ ke noo. Silaŋ jiyo meŋ si seneyandiroo ke noo, niŋ i be wo sutiyandi i ka a fo le ma'u tahur. Doolu ka a fo a ye ma'ul mutlaq, jii firindiŋo, meŋ maŋ kada feŋ na. Wa huwa alladhi, wo le jiyo ti, lam yataghayyar lawnuhu, meŋ na noonoo maŋ yelema, a la kola. Aw ta'muhu, walla a la diyaaɲaa fanaŋ maŋ yelema. Aw ra'ihatuhu, walla a la seeroo fanaŋ maŋ yelema, mankutu saboo fele ɲiŋ ne be jiyo la. Bima, ɲiŋ doo doo maŋ yelema feŋ na, yufariquhu, meŋ ka jiyo fata ɲooyaa. Walla ɲinnu maŋ yelema feŋ na, meŋ ka jiyo fata ɲooyaa. Ghaliban, ka ke nindilaa ti waatoo jamaa la. Maanaa niŋ a bulata jiyo kono doroŋ, i be fatamfansoo je la a niŋ jiyo teema le. Niŋ ɲinnu mankutu saboolu doo doo maŋ yelema feŋ na meŋ be wo ɲaama doroŋ, wo jii siifaa i be Ala batoo ke noo la wo le la. Bari niŋ ɲiŋ jiyo yelemata feŋ na, komi a bi naa fo la ɲaameŋ, meŋ ye a loŋ ko ate ka jiyo fenke la, a ka jiyo fata ɲooyaa le. Wo jii siifaa i te Ala batoo ke noo la wo la de. Hani bari i be muŋ ne ke noo la wo jiyo la silaŋ, i be aada kuwolu le ke noo la a la. Tabiroolu aniŋ wo tanoolu, i se wolu ke noo wo jii siifaa la le. Bari jii wo jii niŋ a taata fo silaŋ, a la mankutu saboolu doo kiliŋo maŋ yelema, i bee be sabatiriŋ ɲaama, komeŋ Ala ye i dadaa ɲaameŋ, wo tembo i si Ala batoo ke noo wo la le. A jiyo keta jii siifaa wo siifaa, a keta sanji jii ti baŋ, walla a keta baa jii ti baŋ, walla a keta koloŋ jii ti, walla a keta pompi jii ti, walla a keta dala jii ti. Ɲinnu bee mu jiyolu le ti meŋ ye a loŋ ko jii seneŋolu le mu ti. Yoo, wo le mu ma'u tahiroo ti, wo le fanaŋ mu tahuroo ti. Wo le ye a tinna a ko i bima, maŋ yelema feŋ na, yufariquhu, meŋ ka ate jiyo ɲiŋ fata ɲooyaa, ghaliban, jamaa jamaa, niŋ a faŋo ɲiŋ bulata jiyo kono doroŋ, a niŋ jiyo ka fata le, i ka diferenoo je teema, i ka fatamfansoo je teema le. Wo jii siifaa, i maŋ ɲaŋ na Ala batoo ke la wo la. Ay ma yufariquhu fil ghalib. Bi maana yufariquhu kathiran, a ka jiyo fata ɲooyaa le jamaa jamaa, aniŋ waati jamaa niŋ ate bulata jiyo kono doroŋ, a niŋ jiyo buka ke noo kiliŋ ti. Niŋ wo feŋolu bulata jiyo kono, kana Ala batoo ke wo jiyo la. Silaŋ feŋ jumaalu le wolu ti, a ye misaaloo dii i la feŋ dantanto wolu kono. A ko i ye كالزيت, komeŋ tuloo be ɲaameŋ. Tuloo, moo bee ye a loŋ niŋ wo bulata jiyo kono doroŋ, aniŋ i ka fatanfansoo je a niŋ jiyo teema le. Woto niŋ tuloo bulata salijii mutalaa la jiyo kono, a maŋ ɲaŋ na salijiyo muta la wo jiyo ɲiŋ na. A maŋ ɲaŋ na a la janaaba kuwo fanaŋ ke la wo jiyo ɲiŋ na. Kaatu wo niŋ jiyo maŋ ke feŋke kiliŋo ti, maŋ ke kuu kiliŋ ti, a ka jiyo fata ɲooyaa le. والسمن, aniŋ keŋo fanaŋ be wo le ɲaama. Wo fanaŋ niŋ a bulata jiyo kono doroŋ, a niŋ jiyo ka fata ɲooyaa le, i ka fatanfansoo je teema le. Wo fanaŋ moo maŋ ɲaŋ na alabatoo ke la a la. والدسم, aniŋ maafoo. Wo fanaŋ mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ, niŋ a bulata jiyo kono doroŋ, i ka fatanfansoo je teema le. Wo leŋ feŋ wo feŋ, i ka a tanoo domo noo ate la. Dasamoo mu wo le ti. Feŋ wo feŋ, komeŋ yuwolu be wo kono le, nonoolu be wolu kono. Ɲiŋ bee be fenkoo kono, a bee be dasamoo kono le. Wo le ye a tinna biriŋ a ko i ye والدسم aniŋ maafa jooraŋolu, wo leŋ feŋ wo feŋ, domoroo meŋ ye a loŋ ko i ka a tanoo domoo diyandi ate la. Ɲiŋ bee be dasamoolu le kono, wo leŋ domoroo diyandiraŋ jooraŋolu. Doolu si a fo a ye maafa jooraŋolu. كله, a bee muumee, a ye كله naati jee dasamoo to, puru i si a loŋ ko keŋolu be wolu kono, yuwolu bi jee, nonoolu bi jee, ɲiŋ bee mu dasamoolu le ti. Meŋ ye a loŋ ko i bee mu dasamoolu le ti, i maŋ ɲaŋ na, niŋ wolu doodoo bulata feŋo kono doroŋ, i maŋ ɲaŋ na salijii mutoo ke la wo la. والوضح, وضح wo fanaŋ, wo leŋ ما تعلق بأصواف الغنم من البول والبعر. Wo leŋ meŋ denta beeyaŋolu tiyo la, ka bo i la jalamutoolu niŋ i la kamuto taalu to, niŋ wo fanaŋ taata bula jiyo kono, wo jiyo fanaŋ i maŋ ɲaŋ na salijiyo muta la a la, i maŋ ɲaŋ na alabatoo ke la a la. Wo le wadahu ti, meŋ denta beeyaŋolu tiyo la, i la kamuto taalu niŋ i la jalamutoolu to. والصابون, aniŋ saafunoo, wo fanaŋ niŋ jiyo yelemata wo fanaŋ na doroŋ, kaatu wo fanaŋ niŋ jiyo ka talaa le, i ka fatanfansoo je teema le, i maŋ ɲaŋ na alabatoo ke la wo jii siifaa fanaŋ na. I maŋ ɲaŋ na alabatoo ke la wo fanaŋ na. والصابون. والوسخ, aniŋ noo, noo siifaa wo siifaa, niŋ a keta a bulata jiyo kono, wo jiyo fanaŋ i maŋ ɲaŋ na alabatoo ke la a la. ونحوه, aniŋ wo le muluntaɲoo. ولا بأس, bari kasi maŋ tara, بالتراب, banku munkoo, wo leŋ bankoo niŋ jiyo ɲaa yelemata, bankoo le keta a kono. Kaatuŋ bankoo mu jiyo siiɲoo le ti. Wo jiyo la yelemoo saabu la, wo maŋ jiyo toora. والحمأ, aniŋ potoo mereŋo, والصبخة, aniŋ koo bankoo, komi ɲiŋ lee kono bankoolu be ɲaamiŋ, jiyo meŋ be looriŋ jee, wo fanaŋ hani a tara koo doo fintita a kono, wo maŋ jiyo ɲiŋ toora, kaatu a siiɲoo le wo ti. Bari niŋ jiyo be i bulu suwo kono de, i be naa salijii mutoo ke la a la, koo keta wo kono wo to, wo tembo i te alabatoo ke noo la, kaatu silaŋ koo keta naafuloo le ti, a bota wuloo kono le, a naata suwo kono. والصبخ, aniŋ koo bankoo, wo le lee bankoo ti. والخز, aniŋ ninkinaarewolu, wo le niŋ jiyo meeta looriŋ dulaa to, ninkinaarewolu meŋ ka ke jee, wolu bee mu jiyo siiɲoo le ti. ونحوه, aniŋ wolu muluntaɲoolu, ɲinnu doodoo kiliŋ kiliŋ niŋ a maŋ jiyo toora, a labanta ɲinnu meŋ fo la i ye teŋ. Wolu maŋ jiyo toora niŋ jiyo ɲaa yelemata wolu la. Yoo, ŋa a miira n se bii darsoo loo jaŋ Akhdari to, alamaa Ala ye a soonoyaa. Yoo, silaŋ m be meŋ ke la bituŋ niŋ darsoo ɲiŋ seyinkanta, m bi naa lamoyiroo ke la le de, bee saasaata, niŋ wo si beŋ noo ŋa a lamoyi, niŋ a be noo kaŋ ne, n se doo fanaŋ kafu. Alamaa Ala ye a soonoyaa.